Timor-Leste nia aspirasaun atu adere ba bloku rejionál ne'e dezde tinan 1974, bainhira diplomata timoroan José Ramos Horta hala'o vizita ba Jakarta, Indonézia, hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru Adam Malik, hanesan mós fundadór ida husi ASEAN, hodi ko'alia kona-ba prosesu integrasaun ba organizasaun rejionál ne'e. Depois luta naruk ida, finalmente, Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé moris iha miléniu foun, sai membru plenu iha ASEAN ba dala 11, no alkansa ida-ne'e pozisiona Timor-Leste hanesan nasaun ho perspetiva globál no ajusta ho evolusaun jeopolítika. Hanesan nasaun ne'ebé lokaliza iha rejiaun Sudeste Aziátiku, hanesan illa ki'ik ida ho totál populasaun hamutuk millaun 1.3, Timor-Leste submete ofisialmente ninia pedidu adezaun ba ASEAN iha tinan 2011, atu adere ba organizasaun rejionál ne'ebé estabelese iha Bangkok, Tailándia, iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967, husi Indonézia, Malázia, Singapura no Filipina. Kriasaun ASEAN ho objetivu atu hasa'e kresimentu ekonómiku, dezenvolvimentu sosiál no dezenvolvimentu nasaun membru sira, hametin pás, estabilidade rejionál, no aumenta oportunidade atu diskute diversidade ho estadu membru sira ho forma pasífiku. ASEAN fornese merkadu boot ho totál populasaun millaun 680 abitante no kombina ho nasaun membrus ASEAN sira, maka dezenvolvimentu produtu internu brutu bele alkansa to'o dolar amerikanu triliaun 1.8. Husi potensialidade ekonómiku no dezenvolvimentu kompetitivu iha organizasaun rejionál ne'e, importante duni atu Timor-Leste inklui iha laran, atu la'ós de'it sai adeptu, maibé sai pioneiru mós ba arranju mekanizmu sira kona-ba polítika, ekonomia no komponente vitál seluk. Portantu, adezaun ba ASEAN konfirmadu, desizaun Simeira Xefe de Estadu. I ne'e la'ós be ho independénsia de'it, mas ha'u mehi ida-ne'e. Juñu 74. Ita-boot sira seidauk moris, ne'e? Ha'u bá Jakarta. Juñu 74. Ko'alia ho Pak Malik, Adam Malik, uluk Ministru Estranjeirus. Ami ko'alia, ko'alia, nia hatete, tanba momento ba, nia apoia Timor independénsia. Ita-boot sira bele haree karta be nia haruka ba ha'u, karta ne'e 17 de junho 74. Haruka lai, nia entrega ba ha'u karta. Iha galeria ne'e ne'ebá, karta ne'e ne'ebá. I na momentu ne'e, nia ko'alia kedas independénsia, mai depois bele haruka imi-nia joven sira, ema mai training iha imi-nia Deplu iha Indonézia. I prepara an ba tama ASEAN. Entaun ko'alia, 74. Tinan 50 karik liu kotuk ba. Depois, independénsia liu tiha 2002, ha'u komesa ko'alia kedas kona-ba ASEAN. Ha'u dehan, tinan 5 nia laran, prontu atu tama. Tinan 5 nia laran, la to'o tinan 5, krize boot be 2006 nian. 2011, Prezidente Susilo Bambang Yudhoyono mak prezidente ASEAN. Dia sira enkontru iha Bali, ha'u liu ba Jakarta. Ba Jakarta, la'ós vizita ofisiál. Prezidente Susilo iha Bali tiha ona. Nia hatene ke ha'u bá Jakarta vizita privadu. Maibé iha ne'ebá, ha'u-nia kolega ida, Christine Hakim, ha'u kombina tiha ho nia, nia organiza enkontru ida ho mídia hotu-hotu Indonézia nian, artista sinema, múzika hotu-hotu, iha nia uma, para rona ha'u ko'alia. Loron ne'ebé ASEAN hahú simeira iha Bali, Timor nakonu loos iha mídia tomak Indonézia nian. Apoiu, ezije Timor tama ASEAN. Iha ne'ebá mak Susilo Bambang Yudhoyono primeira vez ko'alia maka'as Timor tama ASEAN, 2011. Portantu, nia ema ida ke apoia dezde uluk kedas. Portantu, ne'e para hatete de'it relasaun Indonézia, xave ba ita-nia integrasaun rejionál. I líder sira hotu-hotu, ita agradese. Dezde submete pedidu formál, Timor-Leste buka atu kumpre rekizitu hotu ne'ebé ASEAN aprezenta iha pilár polítika seguransa, ekonomia no sosiokulturál, sai baze ba organizasaun rejionál ne'e, hodi kria komunidade ne'ebé iha koezaun integrada, promosaun pás, estabilidade no prosperidade iha rejiaun. Importánsia ba ita-nia adezaun plena ba ASEAN, sei hametin liután ita iha esfera kooperasaun internasionál no rejionál, liuliu ho países ASEAN sira-nian, ba ita-nia benefísius, ba iha konsolidasaun iha ita-nia polítika esterna no diplomasia, ao mesmo tempo mós benefísius ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku, ligasaun ho merkadu rejionál ne'ebé ke forte, ho mais de 670 milhões de habitantes de toda a ASEAN, i nune'e bele iha movimentu, sirkulasaun ekonómika ne'ebé ke di'ak liután. Em termos de polítika i diplomasia, Timor-Leste hetan tan benefísiu iha nia partisipasaun iha aspetu abranjénsia rejionál ida ne'ebé ke forte liután, reforsada, liuhosi ita-nia partisipasoens iha fórum, iha simeiras, iha ASEAN Regional Forum, iha enkontrus importantes sira East ASEAN Summit, iha mós ASEAN Plus Three, no mós enkontru sira seluk. Ne'ebé ke importante tebetebes Timor-Leste nia lian, Timor-Leste nia kontribuisaun ba pás, ba prosperidade, ba asuntus globais, bele hetan mós fatin. I sai membru plenu ba ASEAN signifika mós katak ita promove ita-nia lian ba iha asuntus kona-ba pás globál, estabilidade i mós dezenvolvimentu ekonómiku. Hodi avalia alkanse kumprimentu rekizitu sira, maka Sekretariadu ASEAN haruka mai Timor-Leste ekipa misaun deskubrimentu faktu, hodi buka hatene nivel kumprimentu ba kondisaun ne'ebé maka ASEAN fó ba Timor-Leste iha aspetu polítika, ekonomia no sosiokulturál. Momentu markante ba Timor-Leste maka partisipasaun Timor-Leste nian iha simeira altu nivel ASEAN ba dala 42 iha Labuan Bajo, Indonézia, iha tinan 2023. Nu'udar observadór no Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara prontidaun Timor-Leste nian hodi kumpre ninia obrigasaun tuir roteiru ne'ebé Sekretariadu ASEAN fó. Ho esforsu intensivu Timor-Leste nian no kumprimentu ba rekizitu sira ne'ebé aprezenta husi Sekretariadu ASEAN, maka iha durante Simeira ASEAN ba dala 40 no 41 iha Phnom Penh, Kamboja, ASEAN atribui ba Timor-Leste ho estatutu observadór ba ASEAN, hodi bele partisipa iha eventu sira ligadu ho ASEAN no kumpre gradualmente kondisaun balun ne'ebé presiza kompleta tan. Atribuisaun estatutu observadór ba Timor-Leste hanesan luz verde ida katak kestaun adezaun ba ASEAN hanesan kestaun tempu de'it ona, tanba Timor-Leste komesa envolve ona iha reuniaun importante sira ne'ebé organiza iha ASEAN. Ita-nia informasaun kona-ba preparasaun atu adezaun ba ASEAN, dezafiu hotu ne'ebé ke ita hasoru, liuliu iha kumprimentu ba roteiru ne'e, prinsipalmente ligadu ba komponente infraestruturas, ne'ebé ke sai hanesan dezafius boot ba ita, tanba ita atu host ka reuniões, konferénsia sira, ita presiza fasilidades. Governu iha mós ona desizaun atu reabilitasaun urjente ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, iha mós akordus ho Japaun atu hadi'a reabilita ita-nia Ospitál Nasionál. Ne'e pasu sira ne'ebé ke signifikativus, agora tenke servisu maka'as atu bele kumpre daudaun i preparasaun ba kondisaun sira-ne'e importante tebes. Bom, ita haree katak Estadus membrus ASEAN, ita durante vizita sira hotu-hotu espresa sira-nia apoiu másimu, sira-nia prontidaun ba apoiu Timor-Leste iha prosesu adezaun ba ASEAN. Agora presiza mós ita hamutuk ho sira teknikamente atu define no deside polítikas ka programas prioritárias saida mak bele halo. Ba agora ema hotu-hotu hakarak apoiu Timor-Leste iha área kapasitasaun. Maibé ita tenke identifika, klasifika país ne'ebé mak fó apoiu kapasitasaun ba área saida, komponente saida. Nune'e ita presiza lista ida kompletu katak país ne'e fó kapasitasaun ba ida-ne'e, ida-ne'e, ne'ebé ita-nia servisu integradu em nível de ministérius. I mós ha'u hanoin katak Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN nian haree hela asuntu ida-ne'e, espera katak buat hotu-hotu bem definidu, ne'ebé ita fila tenke aselera, servisu kontinua, ministériu servisu maka'as, atu bele konsolida preparasaun a nível interministeriál de forma integrada, atu bele responde kona-ba dezafiu sira ne'ebé ke ita hasoru nu'udar preparasaun ba integrasaun ba organizasaun rejionál ASEAN nian. Hafoin hetan estatutu hanesan observadór ba ASEAN, intensifika liután partisipasaun Timor-Leste nian iha enkontru hotu hahú husi nivel tékniku to'o membru governu, iha pilár polítika seguransa, ekonomia no sosiokulturál. Inisiativa oin mosu husi avansu ne'e, hahú husi futuru líder ba ASEAN ne'ebé loke dalan atu jerasaun foun ho idade entre 23 to'o 37, hodi komprende kona-ba ASEAN ninia papél iha rejiaun no mós ba Timor-Leste. Dalan ba ASEAN mós mosu hanesan biban ida atu sensibiliza ba sidadaun sira kona-ba importánsia adere ba ASEAN, no mós instrumentu legál sira no roteiru sira ne'ebé Timor-Leste presiza kumpre hodi adere ba bloku rejionál ne'e. Kuandu iha plenária, iha desizaun husi líder sira hatete katak Timor-Leste kuaze preenxe hotu ona rekizitus prinsipais sira, para depois bele sai ona hanesan membru plenu. Depois de ita tinan rua ho balu implementa roteiru. Roteiru ne'e aprova iha altura Indonézia nia prezidénsia, iha 2023, ita komesa implementa iha agostu 2023. Ne'ebé dentro de 2 anos, ita konsege duni atinje rekizitus prinsipais sira, tanba ne'e Estadu membru sira haree katak to'o ona tempu bele simu ona Timor-Leste, tanba be progresu ne'ebé ke signifikativu. Husi ne'ebá kedas, ita intensifika liután, maibé keta haluha iha ne'ebá sira mós hatete iha deklarasaun Prezidente ASEAN nian iha 2025, hatete katak Timor-Leste presiza atu aselera servisu hamutuk ho Estadu membru, no mós ho sekretariadu, atu aselera akordus ekonómiku sira, para depois bele adezaun ne'e bele akontese iha outubru agora. Ne'ebé ita mós aselera liután ona, hamutuk ho Estadu membru, hamutuk ho sekretariadu, i komunikasaun ba mai, ita hatama ita-nia oferta ba merkadu, ita bolu be market access offer, ba akordus prinsipais ekonómikus nian. Kuandu ita iha Konsellu de Ministrus, ita lori akordus prinsipais 14, ualu tenke ba, tanba haree ba natureza de akordu rasik, tenke lori ba Parlamentu Nasionál para hetan aprovasaun finál ou ratifika iha Parlamentu Nasionál. I akordu sira-ne'e kobre ba pilár tolu ne'e hotu. La'ós de'it ba ekonomia, maibé mós ba polítika seguransa ho sosiokulturál, tanba kada pilár ida-idak mós iha akordus balu ke Timor-Leste tenke iha kompromisu ba atu implementa, atu ezekuta. Tanba ita ko'alia kona-ba integrasaun rejionál, entaun ita tenke aliñamentu, armonizasaun ba akordus rejiaun nian ho ita-nian doméstiku. Tanba ne'e iha akordus hitu mak tenke ba Parlamentu Nasionál, iha seluk hitu fali aprova iha Konsellu de Ministrus. Nonu Governu Konstitusionál, lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé simu pose iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023, opta adezaun ba ASEAN hanesan ajenda prinsipál atu konkretiza durante tinan 5 iha governasaun. Orgullu ida ba Timor-Leste, wainhira Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão simu konvite husi ASEAN atu partisipa iha ASEAN iha fulan Setembru tinan 2023, hodi diskute kona-ba asuntu rejionais iha área oioin, inklui tema sira ne'ebé hanesan preokupasaun komún. Ida-ne'e simboliza biban importante ida atu Timor-Leste aprezenta mós nia perspetiva kona-ba polítika, ekonomia no dimensaun oioin ne'ebé Timor-Leste konsidera importante ba kestaun interna no mós ba aspetu rejionál. Dezde tinan 2023, Timor-Leste nunka falta atu partisipa iha ajenda asosiadu ASEAN nian, ne'ebé permite hanesan afirmasaun ida ba Timor-Leste nia kompatibilidade atu sai membru plenu ASEAN. Maski inisialmente nasaun balun rezerva ba Timor-Leste nia pozisaun, maibé ho Timor-Leste nia proativu iha eventu sira, halo espetativa adezaun ba ASEAN besik liután atu alkansa. Momentu markante ba Timor-Leste maka partisipasaun Timor-Leste nian iha simeira xefe Estadu no xefe governu nian ba dala 46 iha Malázia, ne'ebé Primeiru-Ministru Malázia Anwar Ibrahim hanesan líder prezidénsia rotativa ASEAN anunsia katak Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN. Admisaun ida-ne'e ho fundamentu katak reflete ba vizaun koletiva ASEAN nian ne'ebé unida, koezaun no orienta ba futuru Timor-Leste no mós ba rejiaun. Now, Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão. Now, you have heard all leaders giving this full endorsement for your admission by the 47th ASEAN Summit. And I think there are one or two issues, the economic pillar, we should strive to achieve. And I understand that, like many other countries in the past, we don't necessarily meet all the requirements, but the key pillars must be met. And then I think if there's consensus, we could expedite that process so that we can welcome you by the 47th summit in October. I'm very pleased actually because that sentiment is shared by many. One or two, the minor conditions which must be, I mean, I think we should work to meet, but those were, you know, other issues may prolong the time frame, as we have done in the past with some other countries. But, I mean, you know, the final decision will be made during the retreat, but I'm personally excited because we want you to be here and together and at least formally accept your participation during the next 47th summit. So please, you have the floor. Your Majesty, Your Excellency Chair of ASEAN, Excellencies ASEAN leaders, distinguished colleagues, ladies and gentlemen. It is a great honor to address the 46th ASEAN Summit as an observer. Please allow me to extend my sincere appreciation to the Chair of ASEAN, Yang Amat Berhormat Dato' Seri Anwar bin Ibrahim, for the warm hospitality extended to me and to my delegation. Timor-Leste commends Malaysia for its leadership of ASEAN in 2025 under this inspiring theme of inclusivity and sustainability. But before going ahead, as an observer, participating already in four ASEAN summits, allow me also to say that we are happy, very glad to see His Excellency Mr. President Prabowo joining us today. Let me also take this opportunity to congratulate His Excellency Prime Minister Lawrence Wong on his swearing in as the Prime Minister of the Republic of Singapore. But we also want to extend our sincere condolences to the government and people of the Socialist Republic of Vietnam on the recent passing of His Excellency Tran Duc Luong, former President of Vietnam. Your Majesty, Excellencies, we meet at a time when the world is navigating new challenges. Global tensions are rising, and the selective application of international law is undermining the foundations of global trust and diminishing our capacity for collective action. In this fragile global landscape, ASEAN's role as a zone of peace, neutrality, and cooperation is more critical than ever. We welcome efforts to deepen strategic partnerships with ASEAN's external partners and strengthen ASEAN-led mechanisms, including ASEAN Plus Three, the East Asia Summit, and the ASEAN Regional Forum. ASEAN must remain a cornerstone of regional stability and a steadfast defender of international law, dialogue, and diplomacy. Your Majesty, Excellencies, as an aspiring member state, Timor-Leste is committed to contributing constructively to the implementation of ASEAN Community Vision 2045. We are actively advancing through the roadmap and have consistently participated in ASEAN meetings across all three community pillars. We stand ready to work closely with all member states to build a resilient, united, and outward-looking ASEAN. As the newest Southeast Asian nation, Timor-Leste seeks to join ASEAN so that we can work together, guided by humility and respect, to contribute positively to the ASEAN community and uphold the principles that underpin peace and stability in our region. I would like to thank all ASEAN leaders for the support as Timor-Leste progress towards full membership in this esteemed ASEAN family. Let us move forward, united in purpose and action, united as ASEAN. Thank you very much. Thank you, Prime Minister Xanana Gusmão. Dezde anúnsia Malázia, Timor-Leste nia partisipasaun iha enkontru asosiadu sira hetok maka'as liután, no mós preparativu internu hodi kumpre prosedimentu sira kona-ba ASEAN nian mós intensivu liután, hodi konkretiza adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Aspetu sira kona-ba kuadru regulamentár, komérsiu no seluk tan, sai hanesan kondisaun ne'ebé mak Timor-Leste presiza no tenke kumpre hodi sai membru plenu ba ASEAN. Kumprimentu ba kondisaun hirak-ne'e bazeia ba rekomendasaun husi ASEAN ne'ebé aprezenta iha reuniaun xefe Estadu no xefe governu iha Malázia, hodi permite Timor-Leste sai membru plenu ba ASEAN nian. Reuniaun ne'e akontese iha momentu ne'ebé importante tebes ba ita-nia istória nasionál. Desizaun istórika ne'e hanesan rezultadu husi dedikasaun, kompromisu de traballu durante tinan barak, husi parte governu, husi ita-nia instituisoens, no liuliu husi povu Timor-Leste. Ne'e hanesan konkista boot ida ba ita-nia nasaun ida. Reflete mós konfiansa no apoiu husi ita-nia viziñu sira, husi ASEAN no sira-nia líderes. Ida-ne'e razaun tomak atu selebra konkista ida-ne'e, maibé ita mós tenke rekoñese katak konkista ne'e marka inísiu husi períodu ida ne'ebé ezijente liután. Husi agora to'o outubru, ita tenke mantein foku ho koordenasaun hodi garante katak ita hotu prontu ona atu sai 11º Estadu membru ASEAN nian. Iha 46ª Simeira ASEAN iha Kuala Lumpur, ba Timor-Leste atu kumpre pasus prosesuais nesesárius ba adezaun, no atu aselera negosiasoens kona-ba akordus ekonómikus esensiais. Ne'e sei ezije esforsu sériu. Kestaun adezaun ba ASEAN ne'e hanesan luta nasionál ida ba Timor-Leste nian, hodi Timor-Leste la'ós de'it adeptu iha konjuntura rejionál, maibé sei mós hanesan autór ida ba arranju mekanizmu rejionál ba dezenvolvimentu iha rejiaun ne'ebé iha impaktu mós ba Timor-Leste. Definitivu ona katak Timor-Leste sei sai membru plenu ba ASEAN ba dala 11 iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e, iha Simeira ASEAN ba dala 47 iha Kuala Lumpur, Malázia. Dezafiu ba oin sei iha, liuliu halo ajustamentu ba norma no polítika sira iha kontestu ASEAN nian, no mós preparasaun ba infraestrutura sira ne'ebé bele ajuda Timor-Leste iha organizasaun eventu ASEAN nian iha futuru. Ita-nia servisu loloos ne'e, depois de adezaun, ne'e servisu ke kada vez mais ezijente liután, presiza hotu-hotu nia kontribuisaun, tanba depois de adere tiha, saida mak ita hakarak hetan husi adezaun ida-ne'e. Por ezemplu, agora, antes ita atu adere, ita tenke kumpre por volta de 87 akordus legál, vinkulativu, i depois agora ita tenke tan, depois de tama, 2 anos depois de adezaun, iha tan 48, mas ne'e ba de'it ona akordus ekonómikus de'it ona, mas ne'e presiza traballu boot ida para halo aliñamentu ba ita-nia enkuadramentu legál rai-laran nian. Para hanesan, tanba ita hakarak asegura integrasaun, asegura integrasaun ba iha parte buat hotu-hotu, ne'e ita-nia, ita bele integra ba rejiaun ida, ke ita bele hala'o servisu di'ak liután. Hanesan, dehan katak smooth integration. Tanba ne'e presiza duni baze legál para duru sasán sira-ne'e. Ne'ebé, depois de pós-adezaun, atu dehan komesa kedas iha dia 26 de outubro, ba oin, 2 anos depois, ita tenke responde tan ba rekizitus ida, i iha tan akordus ba, 48 akordus. 48 akordus ne'e ita servisu ho liñas ministeriais hotu-hotu, iha neste kontestu, ita servisu ho Ministériu Komérsiu i Indústria, ho Ministériu Agrikultura, Ministériu Transporte i Komunikasaun, ho MECAE rasik, no mós ho ministériu sira seluk, ne'ebé ke kaer liu ba asuntus ekonómikus, i mós ho Banku Sentrál. Pré-adezaun, ita kuaze kumpre hotu ona rekizitu sira-ne'e, mas depois pós-adezaun ne'e, ita hakarak saida mak ita atu atinje. Ita hanoin uluk, lalika mehi aas demais, ita hanoin uluk depois de 1 ano de adezaun, saida mak ita lori, mudansa saida mak ita hetan ona husi ida-ne'e. I depois 2 anos, pelumenus ita bele iha indikadór ida, katak dehan, se iha mudansas ruma, mudansas pozitivas ruma iha ita-nia dezenvolvimentu, ita indikadór ida mós tanba integrasaun rejionál. Entaun ita tenke haree buat ne'e tintin por tintin, para asegura katak loos duni, benefísiu mak ne'e, ita-nia responsabilidade mak ne'e, i bazeia ba prinsípiu ne'ebé ke ASEAN opta. Adezaun ida-ne'e merese no bele duni ba Timor-Leste, tanba nasaun ida-ne'e xefia ho susesu organizasaun importante sira hanesan G7 Plus, ne'ebé halibur nasaun ne'ebé afetadu husi frajilidade no konflitu, no mós CPLP, ne'ebé halibur nasaun ne'ebé ko'alia lian portugés. Envolvimentu Timor-Leste nian iha organizasaun hirak-ne'e la'ós de'it atu partisipa, maibé sai pioneiru iha arranju mekanizmu sira kona-ba rezolusaun konflitu, promosaun pás no dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé inkluzivu no ekuitativu ba ema hotu.